Ćao svima, ja sam Ermin, danas ću vam pokazati ili reći i zahvaliti za... Sad ću da vam to pokažem, znači na mom kanalu imamo toliko subscribera, znači 14 subscribera imamo. To je za mene previše, ne znam za vas, valjda vi imate više subscribera, moji subscriberi imaju valjda. Znači, od 20 subscribera počinjem snimati, kako se kaže, Minecraft. I ovaj kanal je moj prvi kanal, znači, ovaj kanal, i znači, obavezno subscribe-ajte i njega ako ste već i znači, ovaj kanal sam zaboravio još ne ulazim, znači. Pa sada, evo sam odlučio napraviti snimak i zahval za 718 viewsa. To je za mene previše. I evo imate dole kad idete dole moje lajkovane videe, pa subscribere. Znači to je sve. I pogledajte sami, 14 subscribera ima, evo ovo su dole moji kanali. Ništa posebno, znači ovo su moji dole videi. Znači najviše vas podržavam za onaj video What Does the Fuck Say, znate, to je moj video. Ali i za ovaj Five Nights at Freddy's i malo čavrljanja. Znači to nije nešto, onaj snimak, nisam baš radio na njemu, ali je ispao jako dobar i zato vas cijenim. Znači to je ovo što se tiče ovog snimka. Like, share, subscribe i poneki komentar ako može. Znači najviše volim čitati komentare. I ljubi, voli vas vaš Šerko, čao!